Inilah beratnya menjadi suami. Ibu-ibu yang hadir, nyamanna mancaji makkunrai, de'ga masalah. Pappabbite manu lakketa, iko madosa. De' massempajang, iko madosa. Tapi idi buranewe engka atassalanna benewe. Rabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Para pemangku adat, pemangku syarat, para pengantar dan undangan yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Terkhusus kepada kedua mempelai, Ananda Arafah. Ya, alhamdulillah, saya mengajar anak kita ini di Madrasah Sanawiyah As'adiyah Putra 2. Insya Allah, nak, appitangngi unrumu matu. Pertama-tama, mewakili rumpun keluarga besar mempelai wanita mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh keluarga, sahabat, tetangga Hande Tolan yang tentu telah berpartisipasi ri lalenna iye acarae. Kami sadar bahwa acara ini tidak akan mungkin berlangsung kecuali atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala serta bantuan Bapak dan Ibu sekalian. Karenanya, mewakili rumpun keluarga besar mempelai wanita mengucapkan banyak terima kasih. Yang kedua adalah permohonan maaf. Aja kammana ri lalenna iye acarae engka ada-ada tappasala gau de' nasitinaja yang mungkin tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Mohon kiranya untuk dimaafkan. Kenapa? Karena tentu kami berusaha untuk memberikan yang terbaik, untuk memberikan yang sempurna, tetapi yang sempurna itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, setiap orang yang menikah melo maneng bahagia. Ya, termasuk alena Muhammad Arafah. Ingarammu pabiccu-biccu mopi Pak Guru, alhamdulillah, matanre makkukkue botting toni. Ya. Saya tidak tahu, ternyata alena pale botting. Alhamdulillah, Arafah, essomu tu, Nak. Nah, iyakiya mulai hari ini ada tanggung jawab yang besar. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," laki-laki pemimpin. Lima tu tanggung jawabta, Nak, lao ri beneta. Pertama adalah makanan. Mulai essoe taniana ambo indo'na panre anakna. Na iyakiya Arafah idi'na tu panre. Makanya mesti yabbu mappalau. Rimunri purata akad nikah, Nak, aja lalo na matinro ele. Nasaba iya narasake puraku na botting marejji na matinro ele. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Yunus Maratang, aja mupusipa tinro ele'e, nasaba iya tu tinro ele'e mammana ri akasiasingnge. Aja mutuli matinro ri arawingnge purana assara, nasaba tinro pura assara mammana ri lasa ujangengnge. Ya, makanya ada yang mengatakan, itu mega nakenna corona tuli matinro arawing. Ya, mega nakenna doti, iya tuli matinro arawing. Arafah aja matinro ele, aja matinro arawing. Abbu mappallau. Yang kedua adalah pendidikan. Mappamula essoe mesti idi'na tanggung jawabki beneta. Narekko de'na sempajang, tanggung jawab suami. Kalau kemarin de'na sempajang, masih tanggung jawab orang tua. Tapi mulai hari ini tanggung jawab suami. Inilah beratnya menjadi suami. Ibu-ibu yang hadir, nyamanna mancaji makkunrai, de'ga masalah. Pappabbite manu lakketa, iko madosa. De' massempajang, iko madosa. Tapi idi buranewe engka atassalanna benewe, lalu tidak dinasehati, tidak diberikan pengetahuan tentang itu, madosa lakkai. Yang ketiga adalah pakaian. Mappamulang di essoe, taniana tu indo ambo'na mallingangngi waju, namoni mampu tomatoanna. Na iye kaniga punna tanggung jawab lakkaiye, Arafah, tittiwi benemu, Nak, sallo mall mabbalanca melli waju. Apalagi Arafah, menurut pengalamanku ya, yasengnge bene, pede lesso, pede menre ongkosokna makkunraiye. Betul apa tidak? Ya, jadi ubaca ko HP we engka statusna Pak Bemorre, lureng peddi bene gaya. Oh, cocok to ye. Jadi ufoto na wakkiling ko anggota KK mubaca, lura peddi bene gaya. Bettuanna makurangi lura nataro corona, taliwa mopa gayang. Ya, makanya ya biasa pada beneku endi aja mumagaya. Yekko engka ulawetta tapake, yekko degaga aja lalo mattekka minrengi bali bolae. Ulawenna bali bolae maggayang, aja lalo. Ye sederhana saja. Nessa motu kadatta tauwe, namo cicci biccu tapake lo bottingi, ko naita otota makanja, mattingka bolata, malua galutta. Namo cicci biccu dipake tentu makkeda tauwe tongangi biccu ciccinna, naiyike pasti matana geramna. Daripada gangka sikku foto borocongnge dipake, na naita bolata tecakkepo samanna lo maruttu addengenna, na mesti tosi bici tauwe makkeda niga ngaresi ulaweng nenre iya. Jadi sederhana itu bagus. Makanya Arafah bekerja. Nah, yeke botting makkunrai ingat, jangan pernah engkau membandingkan suamimu dengan suami orang lain. Aja lalo tuli bandingkangi keadaatta sibawa keadaanna tau. Misalnya istri mengatakan begini, "Dai masa nakala ko bali bola. Pada-pada gajitta, pada-pada jabatatta, pada-pada golongatta, masa nakala ki melli si oto baru tauwe, masa nakala ko?" Masa de mulai pappada iyaro? Terpaksa kasi matti lapong lakke makkeda endi, memang pada golongakku, pada gajikku, na iyekia iyaro tauwe engka manu'-manu' tuli lottu ri ase bolana, iyanaro tuli mammiccu nancaji sarang, gangkanna nabalu saranna sarang wale, iyana nallingang oto. Iyapo kasi iya marejjikka melli oto, nasaba ikomi tuli mammiccu ko bolae. Iya. Itu namanya jangan membandingkan. Jadi, kaya itu bukan kaya harta, Bapak Ibu. Kaya itu bukan karena kemewahan, kaya itu adalah ketika mampu menikmati apapun yang Allah berikan, itulah kekayaan. Apa namo oto kanja narekko de'na maladde irasaka. Nappa tu makkeda tomatoatta, "Eh, anak, ya, attunru-tunru yasengnge jama-jama, nawerekko pammase dewata, narekko pammasena Puang Allah Ta'ala." Nah, yang keempat adalah tempat tinggal. Tanggung jawabna buranewe passadiangi onrong-onrong. Ya. Yang kelima, tugas dan tanggung jawab suami adalah perhatian. Iya tu benewe tuli melo pa diperhatikan. Arafah, nulle nak wettummu kalloloro, mabiasa ko messu tette 10, tette 1 pi mengka. Makkedani Pung Haji Baharudi, "Tega siko pole Arafah?" Matangnga lesu, engngerangngi nak, mappamula essoe aja lalo mumalempenni lesu narekko dega parellu, nasaba magi engkani beneta mattajeng ri bolae. Yang kedua, botting makkunrai. Sikessi-kessinna tu nak makkunrai adalah wanita soleha. Wanita soleha itu adalah ketika dipandang oleh suami senyum. Makanya ibu-ibu yang hadir ke, asal natangngaki lakketta, cawa-cawa mani. Wangka to tu bene itangngana ji mata musu'na. Isa maka ditangnga pole pega na makassi tappana. Iya. Makkeda benena, "Ajana mutuli murusi tappaku de, nasaba iya kasi, mata musu memang na ujaji." Iya. Artinya apa? Senyum itu cocok untuk semua keadaan. Tetapi Arafah, tidak bisa istri itu senyum kalau kau sering bohongi. Istri tidak bisa senyum kalau kebutuhannya tidak terpenuhi. Istri tidak bisa senyum kalau kita ini adalah suami yang tidak bisa disenyumi oleh istri. Maka senyumnya istri harus satu paket dengan usaha suami agar mudah disenyumi oleh istri. Contoh Nabitta. Ya, nengka Nabitta tappa tersenyum istrinya, kenapa? Karena Nabi juga adalah orangnya jujur. Nabi adalah orangnya wangi. Bahkan Rasulullah kalau dia masuk ke rumahnya, sebelum dia banyak berbicara dengan istrinya, yang dia lakukan adalah bersiwak atau bersikat gigi agar nyaman dalam komunikasi dengan keluarganya. Itu yang pertama, senyum. Yang kedua adalah wanita soleha, dia taat terhadap perintah suaminya. Agi-agi naparentaki lakkaitta, selama tidak bertentangan agama, turusi. Nah, iyakiya Muhammad Arafah, iya tu beneta nak tania tu pembantu. Makanya dalam rumah tangga itu ada empat sunnah, satu sunnah, satu sarung berdua. Arafah kana galipa, mupassadia sipadua. Jadi, iya ko macommo tauwe tellu pa lipa. Iya ko to madoko, namo seddi lipa ibu itu jadi to. Ya. Itu sunnah. Tania ba botting baru, namo botting lau. Apa iwita makkuke kadangnge mega to kasi ti mallaporo, "Pak Ustaz, iya bo beneku ya." Iwa kebbi tuli makkedani muti magganggu. Mana kaje magganggu? Itulah at-tazwiju berkah. Itu, menikah itu berkah. Ada keberkahan di dalam pernikahan. Yang dilakukan oleh suami dan istri itu pahala. De' napada narekko anak dara kallolo sitangnga-tangnga dosa. anak dara, sikallolo, sijokka-jokkangeng, dosa. Tapi yekko tuli gandengi beneta, itempu beneta, to sibawa, sisepesse, di situlah berkahnya pernikahan. Makanya anak dara kallolo engka kue, rogi ko maccanring. Apa ye muaccanring mufulu dosa ewe, cappu toni duitmu. Olo mutabu-tabu dimu nangka mupoji. Ya, makanya, Islam itu mengajarkan tidak ada kata pacaran. Yang ada di dalam Islam itu adalah ta'aruf, mengenal dia, mengenal orang tuanya, dan dalam waktu yang dekat engkau melamarnya untuk kau jadikan istri. Makanya Arafah, tiwi ni jokka mamal, alasannya jokka Sallo Mall tiwi ni, hallalani. Tamako manre Kentucky, mancaji passidekkai. Aro. Mancaji passidekka ri beneta, nasaba magi iyalingang anre. Tapi narekko sicanring-canring mallingang, de'ga tania passidekka itu, dosa loppong pe gombo. Aga naseng Nabitta, "La yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa kana salisuhuma asy-syaitan." Tidaklah berduaan antara laki-laki dan perempuan yang bukan muhrimnya, maka itu yang ketiganya adalah setan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, Arafah, saya, pesanna anre gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang. Malam pertama matu Arafah, aja si mello doang bosi, apa doang panini tuli bosi. Makkeda gurutta Arafah, "Anak, malam pertama aja lalo mugessa benemu, Nak, sangadinna purako mangaji lima juz." Jadi Arafah, lima juz matu konia. Karo bawano je. Apa yakin ka de mulle baca. Apa iya na waktu ko botting paru, de mulle palettui. Onro. Engka to sibawakku 12 paddoangan apa? Oh, napala maneng paddoangan ko to tama kamarae, to makkarawa dan sebagainya. Tapi ketika malam pertama naita benena ri kamarae, namo bismillah sipolo tomani napala. Onro kencanna iyaro yasengnge. Akkaritu tu Arafah. Idi matotu nak napolei bettana anae matongkona nanae. Itulah ilmu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ada tiki mati mapella kasa. Oh, Ibu. Yekko mabetta ya nanae niga napolei ambo'na atau indo'na? Mana kejadian misseng? Nah, iko mebbu ya tu. Ambo'na atau indo'na? Ambo'na. Yekko matongko nana niga napolei ambo'na atau indo'na? Ambo'na si. Ambo'na mana? Apa pole mujama iko? Iya, menurut tina jama, botting tu dayolo pangantara. Iya, ripasangi, agasanna bulu matae, maccicca lo yase. Iya. Makanya katanya kamagi beneta postas nama kutu massempajang ko kabotting. Seddi ba jawabku gayana talliwe-liwe. Apalagi ko pole toni Mekka haji baru aja na, napasang songkona mappati gemme'na lo yolo. Puh. Napasangi bulu matanna maccicca memeng salo yase. Na benneng ka cicca teppo pole yase, na mate memeng sa nataro caca. Ya, aja na magaya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, ternyata Arafah yekko engka anak betta, ambo'na napolei. Berarti lapong ambo' mabiasa nalapassa lapong bene, gangkanna monro dara betta ko makkero. Iyami narekko engka anak matongko indo'na napolei, berarti lapong indo talliwe keddi'na ko lakkai. Iyami narekko engka anak iya tona matongko atau iya tona betta, siruntu ambo pappassa indo talliwe keddi'na. Pekko toni tenri passa nadokke keddi. Pekko toni to makeddi nawenni-wenni sa. Jadi enna ja memang lo asu memang iya nanae ko mappakko itu caramu. Makanya menikah itu harus ada ilmu. Menikah itu harus banyak membaca. Saya waktu mau menikah, saya banyak membaca buku, termasuk buku Assikalibirengeng. Di situ Arafah dijelaskan, ya kalau ki anatta burane makkue carana, makkunrai makkue. Jadi ketika saya menikah, saya tanya istri saya, "Endi, loki ga burane anak pertama atau makkunrai?" Saya maunya laki-laki. Alhamdulillah, Allah izinkan laki-laki. Kemudian anak kedua tadi si mau laki-laki mau perempuan. Saya maunya perempuan. Oh, kalau perempuan, makkue carana. Alhamdulillah, Allah izinkan perempuan. Aja takkada, "Puang, yang penting engka." Kali tutu kok. Palawangan aman nomor bala. Ya, padahal Allah itu cuma menciptakan dua. Ya, ko canya tu burane matawe, mesti makkunrai. Ko canya makkunrai, mesti burane. Makanya WC di mana-mana itu cuma dua. WC laki-laki, WC perempuan. Tidak ada WC yang ketiga. Ya, yekko engka merasa yang ketiga, lo ka teme, tanya to ka je burane. Tanya to ka makkunrai, teko kalau teme. Maka harus jelas laki-laki atau perempuan. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, nah, agar berkah rezekimu dalam rumah tangga, tellu syaratna, nak. Pertama adalah perbaiki salat. Tapi insya Allah de ubata. Alena Arafah, alumni As'adiyah juga tentu alena botting makkunrai punya dasar agama. Insya Allah ukuran kesolehan manusia terletak pada salat. Makanya Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad menyampaikan, moni luttu ri allae lete ri uwaie, tibo bara api narekko de nassempajang tauwe, aja lalo macceri. Itu satu, salatmu. Apalagi ko de'tona na terlambat. Tapi saya yakin insya Allah ibu-ibu yang hadir pole Empagae, ya, passempajang maneng koe. Betul apa tidak? Ya. Apalagi ko jokka botting, itami matu ibu-ibu, asal bangi teko masigi na lebih sale botting daripada terlambat massempajang. Betul apa tidak? De gaga betul. Itu carana betul, na de gaga bo sempajang. Makanya cocok carata ya. Jam 10 tepat waktu ufoji bahasana. Apa engka tero tette 10 mua, tengngana 10 nappa engka, anu malah matengnga. Manrasa loro. Bahkan engka to uruntu tette 10 nafau, tette 10 tonga acarae. Engkaro tette 10 nengka tauwe, tette 2 meni pammulai. Magai? Ternyata koro kampongnge mace nenena. Aja lalo fakawingi appoku tette 10, tette 2 fi. Magi memang na tette 2, tette 2 fi nallisa. Tette 10 lobbang. Oh, engka metto je lontara'na ro. Tette suke, lattu suke. Mallebu, dega tetti'na, iyana asal lobbang. Engka to tette suke, lattu suke, mallebu, engka tetti'na, iyana asal mallisa. Makkeda katta ribani tetti Jawa, barang mallisa to. Nasaba magi idi matu tu mebbu semua itu keadaannya, ukurannya adalah salat. Yang kedua, ananda berdua bahwa mulai hari ini aja lalo tabelle beneta, makkotoro idi benewe aja to tabelle lakketa. Termasuk saya berusaha jujur, makanya HP-ku naparessa beneku, aman. Maka to tiro lakke ini paressa HP-na ko benena, samanna lama jantung. Tuli nagonci, nagonci. Makanya ibu-ibu hati-hati. Pangkero kejadian, naselle asenna akkoro iyaro tauwe. Nokki makkeda komandan. Ye kongka mabbel komandan asenna aja lalo makkai, punggawaku tu napacakka tu ko makkai, mateppe toni kasi. Padahal ero komandan, komandan asenna bahaya lise'na ero komandan. Jadi bebas mattelpon ele wenni tengnga benni. Gangkanna ele, paseddingi, yebbureng nasi kuning, yebbureng kopi, kanjanna pale benena. Dena metta moni HP we, terus sementara lakkainna tama ri WC we. Moni HP we, wakka gi yarega na de, wakka mace komandangnge, de wakka metta ladda lakkaiku de. Terpaksa nacoba-coba nakka, "Assalamualaikum, Komandan." Makkeda ro na komandan, "Aja mucuni makka, Komandan, saya adalah calon istri suamimu." Onro caina ero makkunrai, tesse tu makkunrai ko mace, iyaro na HP we napattama lalenna kopi, onro caina. Sisenna massu lakkainna, moni HP ndi, moni. Niga mabbel komandangnge. Tega pada HP we, samminungi kopi. Aga yaseng, lemmuna nyawamu mubelleka, ette tana urusuka ko anakmu. Ette tana ujampangi anremu, ternyata engka paling mupoji. Makanya ibu, hati-hati, karena itu Nabi mengajarkan, bacakanlah doa suamimu, "Astaudiukallah." Iyana sulakkaita baca, "Astaudiukallah." Aja ufanreni teposi, padiami bebuan. Yang terakhir adalah mulai hari ini Arafah, dan Anda mempelai wanita, jangan pernah engkau bedakan antara orang tuamu dengan mertuamu. Yekko mulleni pakalebbi tomatoatta na, tulle toni pakalebbi matoatta, itulah mutiara keberkahan rezeki. Saya tutup dengan kisah, dengan pesanna anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad. Aja tasappa alebbirengnge ri waramparangnge, nasaba iyatu waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri pangkat nennia jabatangnge, pangkat jabatan ada masanya. Aja tasappa alebbirengnge ri kanja'na tappae, nasaba iyatu tappae engka to paggangkanna. Na iye kasappa alebbirengnge ri kanja'na sipa' nennia ampe kedota. Nigi-nigi makanja sipa'na nennia malebbi ampe kedona, mesti diwerengngi alebbireng ri Puang Allah Ta'ala. Muhammad Arafah, namo tu magana gerta'na siddi burane, iyana de' napakalebbi keluargana benena, ennonno gerta'mu tu. Makkotoro sebaliknya, mumaga cantikna siddi makkunrai, iyana de' napakalebbi keluargana lakkainna, ennonno tu cantik. Apalagi ko de'tona namagerta, de'tona nacantik, de'tona nisseng mappakalebbi, dessa kadaganna je litangnga. Litangnga tappana mappa tassele-sele. Litangnga ampena dokke ja. Tapi kalau orang mengatakan memang dia tidak ganteng, memang dia tidak cantik, tetapi tutur katanya lembut, akhlaknya baik, batena mappakalebbi. Itulah yang dimaksud dengan akhlak yang baik. Mari kita tutup dengan doa, semoga ananda berdua insya Allah mengarungi kehidupan rumah tangga dengan sakinah, mawaddah, warahmah.